Ya, selamat kitai betemu baru bala mayuh ba tusun pengingat tuai kitai cherita Ruma enggau Rimong ke sekali tu. Nyadi aku datai baru lalu deka nampung iya berengkah ari tusun ti ke 17. Lebuh cherita tu uhh dilengka ka kitai ba tusun ti ke 16 dia kitai ninga Rangau tu tekenyit endar iya ninga Rimong tu tadi nyau udah datai di menua sida iya da Batang Kantu dia. Tang deh menti tadi nangkan apai enggau indai iya enda ngasuh seduai iya madah ke orang dulu pasal Rimong tu endang udah diau begulai enggau sida iya dia. Nya deh kebuah aku ke besemaya enggau seduai indai tadi. Laban iya endang sigi munsuh nuan dah. Nambah ke nya endang munsuh semua orang di Batang Kantu tu. Pia ku menti, lama rangau seduai bini enda engkeletik ninga jaku menti nya tadi. Udah nya leju-leju nya baru. Ranggau lalu bejaku. Au manah. Nadai ku enggau meh. Kena indai nuan ga. Udah besemaya enggau nuan. Ka peda nitih ke semaya nya. Tang nuan nemu aku ulih nitih ke semaya kitai. Tang kati ko kitai serumah ne. Tentu orang nya munuh iya enti orang nemu lebih agi baka belabut. Laban enda sigi munsuh besai kitai ari menua lama munya. Pia ku Rangau nyaut anak iya menti. Oh nya nyamai dadu ke kitai nyampai. Kitai kena madah ke iya nya datai ari menua kitai din. Lalu nambah ke nya, kitai nya anang madah ke iya anak Buddha. Pia ku menti nya wang apai iya. Enti udah nya enggai ga kitai serumah tu meda iya. Nadai meh nemu, nadai meh aku enggau. Pia ku menti nambah ke jaku nya tadi. Uhh au manak ti nya munyi runding nuan. Tang iya tetap diuji belabun ila peda deh ingat ke jaku aku. Pia ku Rangau nyaut anak iya. Oh nya ni ke baka iya meh nyapai. Enda sigi deh sadang. Tang enti kitai enda ukai orang jai, ukai orang salah tentu meh nya nadai pulai ke nama-nama neh. Tara nemu agi ngatur iya dapai. Pia ku menti jaku. Dini alai dum rimung nya danang. Pia ku Rangau. Tadi dia madah ke iya bisi ditu, ku iya. Besadau din. Tang anang guai bejerita ke pasal iya ditu meh kitai sebilik. Enggai ke kitai serumah tu nemu iya bisi ditu. Pia ku menti nyaut apai iya. Aaa nya alai nyu apus bulan nya tadi dia dia belabut lalu ngasuh seruan iya mansang baru nanya ka pemutus runding menti sekali ke amat enggai ka belabut. Aku sigi enda milih orang endang munyi jaku aku ke dulu kemari. Keba kenuai indai iya tang nadai ngetu iya ngelama tu besehari sehari sehari ke meduai ke ngansak iya deh. Ngambi ke iya begulai enggau igat belabut nya. Tang nya meh tadi iya majak enggai. Enda ku nemu bejaku agi. Laban ku iya enu menti tu udah tetemu ka laki empu. Pia ku Rangau tu madah ke sida nya tadi. Udah nya tadi sida nya pemulai kediri ngagai Belabut pasal pengujung jaku Rangau nya tadi. Manah meh nya. Enti menti nya bangat ngai ka aku lalu udah bisi tetemu ka lelaki bukai. Pia ko Belabut. Ji padah kitu kaya rangau nya ulih kita. Awak ka aku empu ninga jaku ari iya. Pia ko Belabut bejaku enggau seruan iya nya tadi. Nya alai siku ari sida nya pen lalu angkat madah ka rangau ngagai ruai iya. Datai rangau ba bilik Belabut dia dia lalu nanya rangau Kati aya amat kena utai ke disusi sida nya ngagai aku. Ya migat. Tak mar aku bejaku igat. Taja pan baka kenuai indai iya empu anak. Baka kenuai iya sigi tiap-tiap hari, tiap-tiap lemai, tiap-tiap pagi. Nadai milih jam sigi ngansak iya ngambi ke iya nya begulai enggau nuan. Tang mih iya semampai madah kediri enggai belama. Laban iya madah kediri udah bisi tetemu ke lelaki kediri empu ke laki iya. Pia ku Rangau madah ke Belabut. Ooh manah meh nya iya enti menti nya bisi tetemu ka lelaki kediri empu lalu enggai ka aku. Sapa nama lelaki nya iya lalu hari ni penatai iya deh. Pia ku Belabut. Aku empu. Bedau menemu anak. Nyadi ku endo menti lelaki nya ukai orang da menua kitai ditu tang datai jauh ari menua bukai. Nya alai anak aku minta kasih ke nuan enggau kitai serumah tu. Anang siban ati anang enggai meda iya. Pia ku Rangau. Nya kati ti iya munsuh daya. Aku pen enda menemu pasal anak anu nya. Laban semina ninga utai tusi sida endo aja. Tang pelaba aku lelaki nya engka orang ari sepiak menua kitai tu. Ku Rangau madah ke Belabun. Manah menyaya enti iya nya orang munsuh berani nyelat kitai di menua tu. Awak kia meh jadi enggau menti. Menti ka enggai ka aku. Tu ila baru ngasai ka begulai kereja gawa enggau munsuh. Benda gaya pengawa lelaki ke dipilih menti. Enti iya nyata amat nyulut ari kitai ila. Temu ga iya. Enti iya nya amat munsuh. Manah bendar nya iya. Laban iya semina siku aja berani madah kediri ngagai kitai agi. Aaa nambak nabak kediri ngagai kitai di menua tu. Amat mih iya nya enda jai ati, enda mudi, enda nipu kitai. Tang ingat aya. Ti iya bisi jai pengawa tekelanjur jari salah kaki nemu ti. Iya sigi aku bunuh narik ti bukai. Pia aku belabur wai ada kuring mata ne. Nadai ku enggau manda. Aku pan enda meh. Meda iya enti iya. Nya tadi bisi salah pengawa nyelai ulah aku sigi enda nanah ke iya. Tentu ga jaku orang tadi. Lebih tusah. Dudi kitai bukai nya, kita bukai nya tadi medis iya. Aku dulu anih rau di pia ku Rangau ngelaki ke jaku belabut nya tadi. Nya alai udah putus jaku nya tadi dia Rangau pan lalu mulai kediri ngagai bilik sida iya empu sereta lalu nusi ke menti enggau sida sebilik pasal jaku belabut nya tadi. Nya alai nuan tu laban nuan enda mendingka jaku penu indai ti lalu nitihka penemu nuan empu nuan enda tau enda bejimat. Tu aku madah ke nuan amat amat tu. Nuan lebih nemu kebuah kitai ke pindah ngagai menua tu menya. Menua tu endang ukai menua Iban. Lalu semua orang ke menua tu endang munsuh kitai mega. Tu ditambahka pengawa nuan enggai jadi enggau belabut lalu tetemu ke lelaki kitai empu ke endang munsuh besai sida iya. Nya alai tentu nuan nya tadi enda tau enda madah kedum rimung ngasuh iya bejimat anang jai jari salah pengawa enggau utai bukai. Tak diau diri anang ngereja pengawa ke enda manah laban enti seduai kelebih agi baka laki nuan enti enda mending ke jaku nya tadi. Ukai semina seduai ke pedis. Ukai semina seduai ke tusah. Semua kitai. Lebih agi baka aku ngindai nuan. Pia ku Ranggau madah ke menti nya tadi. Ngajar iya malam nya. Udah tembu berandau nya tadi sida perlu sama ninduk kediri. Aaa pagi siti Rimbung lalu mansut kediri iya. Iya lalu nuduk kediri deruai asai ati Rimbung din malu sereta lembau iya baru mansut kediri dipeda orang mayuh. Nyadi kebuah pia laban iya nya diau di menua munsuh. Orang endang da temu nadai siku ke rindu meda iya. Iya ke dia nya tadi ah dipelaba ke kitai enda semina menti aja meh. Iya ke rindu sinu ke iya. Indah rangau enggau bini iya pan sama mega. Enggai meda rimung nya tadi ngingatka semaya serai suba ke agi bambu munsuh. Kedua agi laban iya nya agi kurus tang bayak agi ke ari ke baru datai dia suba. Semua ngepan ke kena iya endang agi sida menti magang. Nya alai tang ngemai ati ke berani sereta mutus meh tudah rimong tu tadi nudok kediri ba ruai sida menti nya dia. Gamal iya da peda baka ke nadai irau tang suman au tak baka ke da ruai sida iya empu di menua lama sida iya. Nama da pagi nya lebuh orang pansut ari bilik. Sida lalu tepeda ke siku temuai duduk ba ruai sida Ranggau. Semina belabut enggau seruan iya tiga iku ke nemu temuai nya tadi menantu Ranggau laki menti. Au udah nya tadi semua orang bukai enda nemu magang terubah dikumbai sida iya temuai. Datai nemuai diri. Nya alai pansut siku merening ga ngagai rimung, pansut siku merening ga ngagai rimung. Mayuh ke nyau bekedegir ba ruai tauka ba pantar. Pak peneka sida iya ke nengkila ke rimung. Sida ke deka bendar meda iya enda entu nemu nama kebuah iya. Nemu ke nya laban sida iya enda kala meda rimung kini tauka laban gamal enggau pendiau rimung nya bangat udu jai kurus penapat. Ke ngasuh sida iya tadi nyerekat mata meda iya. Nyadi tudah Rimong tu tadi taja pan orang balat bendar beratika iya tang iya nya nadai ibuh au enda beduli ke orang nya tadi. Nyau bekejengu merening ngagai iya ari ruai besai nya dah. Semina dalam ati iya aja. Iya enda tentu nyamai asai da perening orang bansa nya. Sida ke merening nya tadi enda ari jauh. Ukai tang ngulu ngansak ngagai iya kiya ke nya enda ke nya. Enda salah-salah baka manuk ke jengau-jengau ngerara utai ke deka nganu sida iya. Ah deh. Pia ko ati rimu dalam din. Ti tak bisi penyarut dudi hari sigi abis kita nya ku tajar. Ku ati iya laban nya enda liat agi ati deh perening orang deh perati ke orang. Nyau ke lama lama nya baru orang mayuh nemu rimu nya tadi laki menti. Aaa nama enda agi ne jaku orang kestak-kestak udah nya. Tish. Kemang baka nya orang ke laki menti. Ika meh menti nya tadi bangat enda betemu ke laki bukai. Tebaka ke nadai lelaki ke laki iya. Pia ku jaku orang. Datai ke nyu deh dinga rimung jaku orang nya tadi. Kama ga kurus nuyan tulang kerigai baka ka parai. Ku kedua ga mut-mut bejaku. Nyadi belabuh tu lebuh iya meda rimung pagi nya gaga sereta lantang bendar meh ati iya. Laban iya ngumbai rimung nya enda lebih agi ari iya ba semua utai, semua pengawa. Au. Tak ni-ni utai ke dikereja. Ku iya, iya sigi enda takut ke orang nya. Ku ati belabut dia. Huh. Nya gamal orang ke laki menti. Tai ke nyebekan tu. Ngerengkai baka tunggul emperawan ke udah duru api maya nunu ti baka nya. Nadai utai da laban utai ke bansa nya. Tekena segiang aja udah meh pelanting tekesai ke bukai. Gamal berani endar nyelat kitai ditu. Engka iya nyampai nemu aku. Belabut tu. Anak kirai batang kantu. Pia aku belabut bejaku ai mut-mut bechakap. Utai nya tadi deruai dia. Meda rimung ke duduk dedugau lekuk-lekuk ba ruai sida menti. Enda tentu bangai jauh ari ruai ampu. Nyau tiga hari Rimong udah ngemansutka diri, dia iya lalu nanya ke bagi pengawa tauka kereja ke dasuh entua kereja iya. Uhh nadai tentu kereja bukai kitai tu dong. Tang enti seduai endo menti ka tau ga nemu ke ban ke ba punjung umai kitai din. Udah ayan temuku ban ne. Semina nuan nya tak semina nemu ke aja temuku iya udah ayan pia ku Ranggau madah ke menantu iya ari mua nya tadi. Nya alai ninga munyi nya dia Rimong lalu mai menti ngulu ke iya madah ke endur umai sida iya. Seduai iya pen lalu mungkus bekal sereta lalu nyimpan semua pekakas ke dikena iya nya nemu ke ban teku entua iya tadi. Aa udah tembu iya dia seduai melaki bini perlu mupuk. Datai ba ban teku entua iya dia dirimung meda ban ti udah ayan temuku ku entua iya nya. Anang ke udah ayan temuku desukat deh bedau. Baru udah rebah kayu nya ditebing ditebang agi garing-garing. Nya utai ke udah ayan temuku ku entua iya madah ke iya. Semina ke udah disukat lalu udah ditetak di ujung. Ni ban ke udah ayan temuku ku apai da menti? Pia ku tanya Rimong. Tah. Engka nya maya kini aku pan enda menemu. Pai ku tu bisi nurun tanah meh meda pengawa iya. Nadai kala bejalai aku tu ari rumah. Pia ku saut menti Rimong lalu ngengkah ke mak iya sereta lalu nyapai beliung. Ah deh. Nguji aku meh pai menti enti iya bansa tu. Pia ku ati Rimong ai. Iya enda munyi menti perlu nudok kediri enda jauh ari endur lumpong ban nya tadi. Tada berengkah meh ku cherita Rimong tu mantap beliung. Mantap ke beliung nya tadi ngagai lumpong ban peda ngenyang enda pimpat sekali. Umang ban iya tadi ngenying bekesepur betabur kiba kanan. Nyusulai anak kayu anak babas ke ngelingi iya dia laban umbang ban ari mung nya tadi. Keba tudah menti ke duduk semak iya dia tadi lalu mindah jauh agi ngai ke kena laban umbang ban nya. Udah nya tadi laban ne umbang ban nya nyun ulih lali dah. Pasak kerimung hari pagi iya meh bedau tengah hari perau panjai lima nya tadi udah dikalih kerimung. Udah dikalih ke iya perau nya pan lalu dirumpu iya. Nadai lama iya ngerumpu perau nya peda terlalu udah. Utai nya nyadi. Nyadi menti tu ngenjing enda mengkeretik, enda memunyi. Meda ulah enggau pengering rimung nya tadi, semua utai nya disimpan iya dalam ati iya magang. Ya. Nyadi tusun ke 17 tu dilengka ke ba senentang rimung tu ke beban. Udah tu kitai ninga ke ba tusun ke 18 nyin bekeni ke gaya perau ke deban iya nya. Ba kitai udah ninga ke perau nya ku jaku udah iya temuku. Nemu nya tagi garing garing nya tadi. Agi bebejur baru udah rebah kayu nya. Okey kitai ninga ke iya ba tusun ke nangkan ke tu iya nya tusun ti ke 18. Au. Okey ngetu ditu dulu kitai beserara. Terima kasih ngagai kita bala mayuh. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Selada.